Tei bo tini joining kwtal khe phainai rokno chini Tipra Motha Party ni family o kha kaham tei lamsogo. Nirok tini Maharaja ni wansokmung boni choba no loge rwnai hwnwi phaimani bagwi chini choba teibo kwrak wngnai phainai salo. Chwng twmani bagwi chini bubagrano loge rwui choba khaini nang. Chwng kwbangma borok hoito siya khanai. Chini Maharaja, chini Tiprasa jotono bwskango kuchuk karwnani bagwi si Maharaja chwngno choba khai tongo. Tini Maharaja ni choba bai si chwng kwtal khe chini Tiprasa rok lama manai thangnani bagwi. Chwng jotono sai mano tabokni sorkar haste gwnangwi kami kami thangkha hinkhe jephru phano development ni kok sajaknai. Borokni sorkar Tiprasa ni bagwi kaham khai tongphru, jonjati ni bagwi kaham khai tongphru hai hwnwi sanai. Phiyaba chwng omo hai kami amchai rok phai nuk phaikha hinkhe mungsa kwrwi. Chini ADC o borok 2%, 100 taka o 2 taka se rang rwo. Bo bai chwng bwswk khai manai, PWD ni kuno chini rang kwrwi, DWS ni kuno rang kwrwi. Othocho tabukni sorkar rok sai tongo je kami amchai o rural area o nogo nogo 86% family o Jal Jeevan Mission connection wng haphu. Har Ghar Jal, Har Ghar Nal. Hai hwnwi borok sao. Nge tini oro phaino mani ba pipeline bo khaijak kwrwi, water supply bo kwrwi. Othocho borok 86%, 100 family tongkha hinkhe 86 family o tap pipeline khaijak, twi ma thonai ja, omo hai khaijak phu. Kintu oro jaga suri sok phaikha. Borok chini oro hinkhe phai sa phainai. Hani bagwino chini choba kwrak mangnai je basic chini bagwi nangmani twi hinkhe fundamental right si, chini moulik odhikar si. Bharat ni Songbidan no si swijak tongo joto janja rajyo ni jonogon no twi rwnani daityo hinkhe rajyo sorkar. Othocho rajyo sorkar chwngno twi ni bebosta khaiya. Kok hinkhe kotor kotor sao. Tini chwng kok kotor kotor samani no chajak wngwi no chini ta Madhu Tripura song hai chini takhuk borok yakawi ma phai aswk yaphang ni simi o haste o BJP toi phainai ni kormi ni bisingo borok hai khoroksa tongmani. Othocho kok bai simi no sawi sawi ma tongmani bagwi no chajak wngwi jole jagwi bo tini Maharaja ni loge o choba khainai hwnwi ma phaikha. Tini chwng chini Maharaja hani odhikar. Tini oro tongnai ni bisingo nokthai patta tongo de oro je gwnang yak tisa le. Nokthai patta. Nge aswk kwbangma se aswk nokthai patta. Chini bongso poramporai chuchuni chuchu ni hoite o nokthai o tong tongo. Othocho chini kagoj kwrwi. Tini mobile paidi bazaro Gondasora o, Gonda twisa o thangdi. Mobile ni bumung roi rohojaknai, cash memo swi omo nini bumung. Gori paidi, gori ni bumung rohojaknai. Gari paidi, gari ni bumung roi rohojaknai. Bike paidi, bike ni bumung roi rohojaknai. Nge oro no sai mano omo nini nokphang, omo nwng no. Kintu ha je nangkukmani, omo tini ani mungwi o nokthai ha wngkhe ani bwsa, ani busu omo hai khe thangnai. Jo mane bongso porampora je ani bongso kwrwngsa o ha nokphang thangnai hai si, kintu mobile temporary, gari temporary, bike bo temporary. Boni bagwi se bumung tong tongo hinkhe chwngno hani odhikar rwdi, hani bumung rwdi hinkhe chwngno hani bumung rwya. Tini hani bagwi se chini Maharaja hani bagwi choba ma khai. Ha kwrwi hinkhe chwng mungsa kwrwi hai si. Tini tabok wngkha oro jaga ONGC phangkha, nini Oil India phangkha, jekunu gas nanani bagwi exploration khai phainai. Nini nok gana o bomb blasting khai phainai. Nono khoti puron rwglak. Nini jaga o nokthai nosto khainai, mai kheto nosto khainai, rubber bagan nosto khainai. Nwng khoti puron saha hinkhe hani kagoj de tong hin sajaknai. Tini oro lama khaijaknai. Lama khaikha hinkhe nini nokthai wakhawi twlang thang paijaknai. Aphuru nwng khoti puron sakha hinkhe hani kagoj phunukdi hwnjaknai. Hinkhe chini oro hani kagoj kwrwi hinkhe bahai khe khoti puron manai? Khoti puron maya. Hani bagwi chwng hani odhikar nango hwnwi chini bubagra jephru phuru no choba khaio. Tini chwng o chobano teibo kwrak khainani nangnai, aske se chini bwsarokni bobisot hanai. Tini Maharaja jephru phuru ni kok sakha hinkhe, Nini ani jotoni bobisot, chwrairokni bobisot. Jero tabuk buma tongnai, bupha tongnai, borokni bobisot to thik wngkha. Kintu chini bwsani bobisot chwng hai ta wngthwng, bikhra ta wngthwng, nini lekha rwngya ta wngthwng, bo se chini bubagrani nahormung. Tini chwng oro tongnai nirok hai, oro takhuk bukhuk tongnai hai lekha ma poriya, nini tamo swnai rang puisa ajewani scope kwrwi khe tongmani hai. Chini bwsano sari chwng bahai khe khainai. Hani bangsi chini bubagra sao, chini bwsani bobisotno swnawani hinkhe chini yago chini sason ma wngnai. Tini jara raijo chalok tongnai, Agartala tongwi kok kotor kotor sanai rok, tini oro Hatimata area o twma problem tong borok siglak hai si. Tini chini Dhananjay Tripura, chini Rajesh Tripura, borok si o problem no hinkhe sio. Nini Ratan Bikash Chakma borok si o problem sio. Madhu Tripura borok si o problem sio. Chwng si tak phai nugwi o problem sio. Kintu Agartala o tongwi borok chini problem no wansuk glak. Borok simi siglak. Chwng kosto wngmani borok kosto hinwi wansugwi hai si. Othocho je Agartala o dagi phaijakmani no oro phaiwi baksa borokni loge tongnai hinkhe masa phainai. Thung jaga development wngha hin sadi, hinkhe development wngha. Thung jaga school kaha hinkhe school kaha hin sanai. Omo hai khe sawi sawi chwng bwswk din tongnai tabok. Hani bagwi tabok chini VC election, general election chwng kwplai wngni nangnai. Tani khe VC election last 10 year, 10 bosor romwi VC election khaiyangmani. Tini norok jotono saimano age CPM ni amolo VC chairman member tongo. Chairman member tongmani bagwi nirokni oroni proposal rohormani. Proposal rohorwi nini SDM o thangnai, DM o thangnai, aroni hoite sanction wng phainai. Lama wngthwng, twi wngthwng, electricity facility wngthwng, borok khaimanai. Phiyaba Finance Commission, Finance Commission hwnwi kaisa tongo Delhi o, kaisa department. Finance Commission guideline rokha elected body, gram ni sorkar o chairman member kwrwi hinkhe oro jaga kunu rang rohorjakya. Nokphang ma tongnai. O nokphang chwng bai chongjak mangnai public bai. Bo si o gram no ma chaloknai, o para no ma chaloknai, o VC no ma chaloknai. Hai hwnwi chongjak tongni nangnai. Chongjak tongkha hinkhe si borok rang sawi nini oro lama haya, twi kwrwi, electricity haya, bono sanani hinkhe joto member, chairman mili laiwi soi rogwi ma rohornai. Aske si nini oro samung tangjanai. Kintu last 10 year vote wngyani bagwi bigoto 5 bosor dhore chini kamio kunu rang phailiya. Rang bahai khe phaisinai? Nokphang si kwrwi, chairman si kwrwi, nainai si kwrwi. Nwng ang oro kamini borok rok jodi chini oro Hatimata area o lama kwrwi hin sadi, nwng saba hin swngjaknai? Hingke chini le chongjak kwrwi, chairman kwrwi, member kwrwi, swba sanai nini bagwi? Nirok bo swbano sasinai tabok problem wngkhe? Gram ni sorkar no si ma sagranai swkang. O gram ni sorkar si saka o sahonai. Aske si rang phainai. Jehetu Bharat borshoni ain swijak tongo, guideline swijak tongo, Finance Commission ni, omo hai khe si rang manai. Hinkhe protiti bosor jara CPM ni amolo nuknai rok, member chairman rok nuknai rok borok sai manai. Chini kaisa kaisa VC o 3.5 koti, 4 koti rang phaio bosoro. Nwng proposal rohor kha hinkhe. Hinkhe o 5 bosoro bwswk loss wngkha? 5 bosoro kom se kom 15 koti loss wngkha o amchai o samung tangjaknani bagwi. O 15 koti rang sok phaiya, omo Tipra Motha simi loss wngya. Oro BJP khainai bo loss, CPM khainai bo loss, Congress khainai bo loss. Hinkhe VC election wngkha hinkhe jepha party paithwng. Oro jaga to chini Tiprasa mang ble. Tiprasa no benefit manai ble. CPM ni wngwi bo CPM chalok khe bo swbano charwnai ba? Chini Tiprasa no charwnai. BJP ni chalok bo o chini Tiprasa no ma chanai. Kintu ta khe BJP khainai bo ma chaliya, Tipra Motha khainai bo ma chaliya, CPM khainai bo ma chaliya. Bono swba loss khai tong, saka o Agartala o tongwi chini mwkhang solya rok chwngno rang kasoi tongnani bagwi nirok ta vote wng hai khe BJP chengpani nirok masa wngnai hin hwnjak o chini BJP khainai takhuk rokno bo sai tongo hai se. Kintu joto loss bono khe chwng uansuk nailiya. Hingke tabuk chwng 587 ADC village sara Tripura o nwng 5 bosor kom se kom 10,000 koti taka chwngno loss khaila hai se. O loss chwng tei phirok maya. Hani bagwi se chini bubagra tongmaliya, Chini Tiprasa ni bagwi je aswk economically deprived khaijakmani, rang puisa no si block khai narwk pai ha Agartala o si. Agartala ni tei list lai rwliya. Hani bagwi si chini bubagra Supreme Court o thangwi case ma khai. Supreme Court tabuk interim order rwkha, nirok election ni date propose ma khainai hinwi. Hingke tabuk 26 tarikh o election date ni. Tabuk khe election ma khainai hin sawi, village committee election ma khainai hin sawi, rajyoni mukhyamantri hoite suru khaiwi oroni BJP neta rok joto sa, "Amrao chai besi election korte," hai hinwi sa. Jara ADC chalacche tara chaise na aro hi sai tongphai. Hingke oro no buchi di, YouTube o thangwi search khai nai di. Nirok YouTube nai ble, Manik Saha hoite suru khaiwi chini oroni BJP Daraibati songno borokno samani nudi nuk. 2 mas age phirogwi nai di YouTube o. VC election ni bagwi borok kok samani kwrwi hai si. Othocho tamo hinkhe ma khainai hinsiwi VC election amrao chaisi hin sanai. Amrao hi hwnmani bo si buchi di hai si. Boni ortho tamba, amra election korte chai hi hoya borok. Amrao korte chai. Hinkhe oro ni buchi di, je borok tabuk Supreme Court ni order mawi ma khainai hi si hankhe ba, takhe yok le hi si hamba amrao chai hi sai pe. Hinkhe chwngno economically omo hai khe deprive khaimani, gonotontro, gonotontro hi sai tongo, ekhon to rajtontro nei, ekhon gonotontro hai hinwi sanai rok. Rajtontro ni amolo si VC election wngya, tabuk gonotontro ni amolo sale VC election khai wngkha ba. Othocho borok sao ekhon rajtontro nei hi. Rajtontro ya tabuk joto sai mano, gonotontro, gonotontro bole nwng tani VC election khaiya. Kaisa no karon, oro VC election khaikhe Tiprasa rokni economically je tabuk deprive khai tongmani, rang kasui tongmani, kasu maya khanai. Hingke chwng tabuk VC election kha hingke borokno sikha ma rwnai hai si. Je 10 bosor romwi chini o VC o election khaiya wngwi 5 bosor chini oro rang sok phaiya wngmani, o rang kasumani borokno chwng jobab ma rwnai. Hingke general election, borok tang saba, "Amra ADC dokhol korbo, dokhol korbo, 28-e 28-e nibo," hin sai tongo. Dokhol korbo hi homani, o dokhol ni ortho buchidi hai si, jobordosti sei nanai homani hai. Rajyo o power tongo, jobordosti sei nanai homani hai. Jonogon no porjonto sonman rwliya hai si. Jonogon twma modro, twma muchuk, swbano vote rw muchuk, borok bono importance rwliya hai si. Gonotontro o jonogon si ses kok sao. Jodi Tipra Motha no hajaliya, hingke bui si rwya khanai ble, no le saba je dokhol korbo hwnmani. Je spa dokhol khaina maya hai si. Ar chwng dokhol bo khai rwya. Tini chwng Bisramganj o jaga najakmani hai, chini Gondasora no bo tal Nagar Panchayat khainai hi hoi general area banawani bagwi chesta khainai. ADC ni jaga no dokhol korbo, dokhol korbo hi hoi thung non ADC swnamani bagwi boroni prokriya choli tongo. Chwng o boroni prokriya, boroni o proyas je saktharmani no chwng kasunani hinkhe bwskang ADC election no chwng kwplai mangnai, Maharaj no loge ma rwnai. Tani khe omo chini ostitto ni bepar. Chwng jodi tabok ni o chwng kwplai wngmaya hinkhe, borok twlwk twlwk chini ADC se kwrwi kha khanai. Chini Shyamacharan Tripura song ADC ni bagwi bwswk choba khaikha. Nirok joto sio. Drao Kumar Reang song bwswk ADC ni bagwi choba khaikha. Swbani bagwi khai thangba, tabok je chwng tongnai rokni bagwi. Tini Shyamacharan Tripura, Drao Kumar Reang song jodi ADC choba khaiya hinkhe, chwng ADC maya wngkha mung. ADC maya wngkha hinkhe, nok tini ano CEM, chini Rajesh Tripura no EM hwnwi nukya wngkha mung. Tini chwngno CEM, EM hin nukya hinkhe, nirok bai tini chwng kok salai tongma wngla kha mung o jaga. Joto buini bwsa phai oro kwplwng khe, chini jaga no thung nai paini ya Bangladesh bai kwplwng khaiwi. Hinkhe omono tabuk borok haino haino chini Shyamacharan Tripura, nini Drao Kumar Reang, Nogendra Jamatia, Harinath Debbarma songni o uansukmung no borok thung khibiwi kosok rwwi tabuk kwtal khe chini area o habwi chwngno ha tongthai chathai kwrwi, gonotontro odhikar kwrwi khe khaiwani bagwi boroni tabuk uansukmung. Hinkhe chwng o boroni uansukmung no chwng kasulaini nangnai. Kasuwani kaisa no upai bwskang general election hinkhe chwng bubagrani netritwe chwng jotono chini o songram no kwrak khainani bagwi ADC o borok no kaisa bo vote rwya ma wngnai hai si. Village committee o bo vote rwya, nini general election o bo vote rwya ma wngnai. Aske si chini bwsa ni bobisot hanai. Paithago ang omono sadi muchu. Maharaja nini ani jotoni bwsano bobisot swnani muchu masu. Agartala o tongtwtwi, Agartala o tongtwtwi jonojatider jonno amra o mane unnoyon korte chai hinwi sanai rok jeswk phano chwngno hamjakya hai se. Borok chwng bai thwi se kwrwng graya. Chwngno bahai khe swkma mano bo se borokni naharmung. Bwskango vote, bwskango hinkhe kaham kaham kok sa phainai, vote pai hinkhe borok muitu sa majaya hai se. Hani bagwi chwngno je hamjakmani se, chwngno je swnani muchungma se, bubagra je sakthar tongmani se, buini borok rok chwngno hamjakya, chwngno swnamnani muchungya. O jinis ta chwng muitu malani nangnai. Hinkhe ang bo hachalma thangnani nango, nirok bai malai drok, kok salai drok hinwi phaimani se. Aswk nw swng jotono hambai khulumkha, chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha Party ayuk lokthung.